กำลังมองหาเทคนิคการทำข้อสอบกำลังมีปัญหาเรื่องการออกเสียงอยู่ไหมคะวันนี้อยู่กับอาจารย์ยุวดีทรัพย์สมบูรณ์และอาจารย์ Robert Eastland ข้อสอบชุดนี้ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ grammar พร้อมกับเทคนิคการจับคีย์เวิร์ดว่าดูตรงไหนจะตอบอะไรดีอาจารย์ได้เพิ่มข้อสอบเกี่ยวกับคำศัพท์ที่พบบ่อยๆในข้อสอบภาษาอังกฤษมาให้ด้วยระหว่างทำก็อย่าลืมออกเสียงตามเจ้าของภาษาด้วยนะคะ Exit Exam Tutorial Grammar and Usage Part 1 Instructions For the following items, choose the best answer to complete the sentence. Number 1. Due to a combination of environmental factors and human activity, temperatures all around the planet blank. A. Are rising. B. Is rising. C. Are being raised. D. Is raised. ก่อนดูที่โจทย์ให้ผู้เรียนมาดูที่คำตอบทั้ง4ตัวจะเห็นได้ว่าขึ้นต้นด้วย verb หมดเลยดังนั้นสิ่งที่เราควรจะมองหาคือ subject หรือประธานนั่นเองเจอไหมคะเราจะได้คำว่า temperatures มี s ด้วยแสดงว่ามีมากกว่า1เริ่มตัดตัวเลือกกันเลยค่ะเราตัดข้อ b และข้อ d ออกเพราะมี s ที่ประธานแล้วเราจะมี s ที่ verb อีกไม่ได้ temperatures แปลว่าอุณหภูมิสามารถเพิ่มขึ้นและลดลงด้วยตัวของมันเองได้ดังนั้นต้องมองหารูปฟอร์มของ active เพราะประธานทำเองในที่นี้จะหมายถึงอุณหภูมิกำลังเพิ่มสูงขึ้นเราจึงใช้โครงสร้าง subject verb be บวกด้วย ing คำตอบจะได้ว่า A. Are rising. Number 1.Due to a combination of environmental factors and human activity, temperatures all around the planet are rising. Number 2. Mr. Graham has toiled his whole life in order to blank. So now he is blank. A. Success, successful. B. Succeed, successful.C. Succeeding, success. D. Succeed, success. ข้อนี้มีคำศัพท์ที่น่าสนใจ1คำก็คือคำว่า toil แปลว่าการทำงานหนักเรียกอีก1คำในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า to work hard นะคะข้อนี้ต้องหาคำตอบ2ตำแหน่งเลยทีเดียวดูเหมือนว่าจะยากแต่ก็ง่ายนะคะคำแรกให้ดูที่โจทย์มีคำว่า to to เห็น to เมื่อไหร่ส่วนใหญ่จะตามด้วย verb ช่องที่1เราเห็นข้อที่เราควรจะตัดออกหรือยังคะเราตัดข้อ a ออกเพราะเห็น ess ถ้าเห็น ess เมื่อไหร่เป็นคำนามส่วนข้อ c เราก็ตัดออกเช่นกันเพราะว่ามีอะไรเอ่ยมี ing ดังนั้น ing ไม่ใช่ verb ช่องที่1เหลือแค่ข้อ be boy กับข้อ d dog คีย์เวิร์ดต่อไปที่ควรจะดูก็คือคำว่า eats เห็นไหมคะเป็น verb be คำที่ตามหลังจะต้องเป็น adjective ในเมื่อเรารู้แล้วว่า ess เนี่ยเป็นคำนามคำที่ลงท้ายด้วย ful ก็ต้องเป็น adjective เราจึงตอบ B. Succeed, successful. So number 2 should read Mr. Graham has toiled his whole life in order to succeed, so now he is successful. Number 3. The HR department has checked the background of our newest employee, Ms. Penny, and discovered that all of the information she wrote about herself on her resume is factual. Therefore, we can assume that she is very blank. A. Clever. B. Selfish. C. Honest. D. Experienced. เห็นโจทย์ยาวๆแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะทักษะการแปลต้องมาช่วยเราหาคำตอบแล้วแหละแต่เราไม่ต้องแปลทั้งหมดก็ตอบได้มาดูความหมายของแต่ละตัวเลือกก่อนเราจะได้เดาทางถูกว่าโจทย์จะชี้ให้เราตอบอะไรข้อ A clever คือเกี่ยวกับความฉลาด
เราก็มาเช็คดูว่าโจทย์พูดถึงความรู้ทักษะหรือว่าปัญญาหรือเปล่าข้อ B selfish คือการที่เห็นแก่ตัวในโจทย์ได้พูดถึงการเอาเปรียบคนอื่นไหมข้อ C honest คือความซื่อสัตย์ในโจทย์ได้ระบุถึงข้อเท็จจริงการที่เราไม่โกหกใครเลยหรือเปล่าส่วนข้อสุดท้าย experienced หมายถึงการมีประสบการณ์ดูสิคะโจทย์บอกไหมทำงานมาแล้วกี่ปีทำอะไรเป็นบ้างคีย์เวิร์ดในโจทย์คือ her resume is factual her resume ก็คือประวัติส่วนตัวส่วน factual ก็คือความจริงไม่ได้ลวงหลอกนะได้คำตอบเหมือนกันไหมคะข้อนี้ตอบคำว่า C. Honest. The HR department has checked the background of our newest employee, Ms. Penny, and discovered that all of the information she wrote about herself on her resume is factual. Therefore, we can assume that she is very honest. Number 4. Last week, my mother and I blank at the local market even though, in general, she blank to shop. A. Go shopping, does like. B. Went shop, goes. C. Shopping, do not like to go. D. Went shopping, doesn't like. ข้อสอบที่มี time clue หรือคำระบุเวลาถือว่าเป็นข้อสอบง่ายในที่นี้ last week บ่งบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วดูแค่นี้ก่อนก็ตัดตัวเลือกได้เลยนะคะเราตัดข้อ A และข้อ C ออกเพราะ go เป็น verb ช่องที่ 1ส่วนข้อ C นั้น shopping มี ing ทีนี้ข้อไหนล่ะคือข้อที่ถูกระหว่างข้อ B กับข้อ D ตรงนี้ต้องจำโครงสร้างการใช้ go ตอนไปเลือกซื้อสินค้าในภาษาอังกฤษจะใช้อยู่2ฟอร์มก็คือ go to shop หรือ go shopping ในอดีตเราก็เปลี่ยนจาก go เป็น went ก็กลายเป็น went to shop หรือ went shopping ลองเปรียบเทียบฟอร์มดูนะคะจะเห็นได้ว่าโครงสร้างในข้อ B ผิดเพราะไม่มี to ตามหลัง went ข้อนี้จึงตอบ Went shopping and doesn't like. Number 4. Last week, my mother and I went shopping at the local market even though, in general, she doesn't like to shop. Number 5. This company and all of its blank must make an effort to create an inclusive work environment. A. Employer. B. Employees. C. Employee. D. Employees. This one I am going to explain, but don't worry, Adjan UID is coming soon. She will be back to help you with the later questions. For this one, we have to look at the subject here, this company, and all of its. If you have all and then of, you must have a plural noun following it. So therefore, we can cut A, employer, because it's singular, because you can't have all of one thing unless it's uncountable. These are countable nouns, so it must be plural. Therefore, delete A and C. Then we have two words with an S at the end of it, but one of them is a trick. This is a verb. Employs is a verb. And the only countable plural noun is B, employees. Therefore, 5 should read, this company and all of its employees must make an effort to create an inclusive work environment. Number 6. By the time that they blank at the airport, the flight blank. A. Had arrived, left. B. Arrived, had left. C. Had arrived, had left. D. Arrived, left.
ข้อสอบทดสอบเราเกี่ยวกับ tense ข้อนี้เป็นเหตุการณ์2เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจบไปแล้วในอดีตถ้านึกไม่ออกลองจินตนาการตามอาจารย์นะคะก่อนที่ผู้เรียนจะมานั่งฟัง YouTube ของอาจารย์เนี่ยนิสิตได้ทำอะไรไปก่อนหน้านี้ไหมเห็นไหมคะกิจกรรมนั้นจบไปแล้วผู้เรียนถึงมานั่งฟังอาจารย์ได้กลับมาที่โจทย์ arrived แปลว่าถึงแล้ว left แปลว่าออกไปแล้วท่องไว้ให้ขึ้นใจนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเราจะใช้ past perfect โครงสร้างก็คือ had ตามด้วย verb ช่องที่3เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังเราจะใช้ verb 2มาดูกันว่าเหตุการณ์ไหนเกิดก่อนเกิดหลัง By the time that they blank at the airport แปลว่าตอนที่เขามาถึงสนามบินกับอีกหนึ่งอันนะคะ The flight blank หมายถึงเครื่องบินออกไปแล้วดังนั้นเครื่องบินออกไปแล้วเป็นเหตุการณ์ที่1เราใช้ had ตามด้วย verb 3ข้อที่ตัดออกคือข้อ A และข้อ D เพราะ left เห็นไหมคะเป็น verb ช่องที่2ทั้งคู่เลยเหตุการณ์ที่2พวกเขามาถึงสนามบินเราจึงใช้ verb ช่องที่2สรุปว่าข้อนี้ตอบข้อที่ B. Arrived, had left. Number 6. By the time that they arrived at the airport, the flight had left. Number 7. Our politics teacher blank that everyone in our class is important to the country and blank us that we should try to contribute in any way we can. A. Say, tell. B. Tells, says. C. Tell, say. D. Says, tells. อธิบายก่อนนะคะว่า say แปลว่าพูดพูดไปเฉยๆพูดคนเดียวไม่ต้องการให้ใครมาฟังจึงไม่ต้องการกรรม object pronouns นั่นเองส่วนคำว่า tell แปลว่าบอกให้ทำอย่างเช่นอาจารย์บอกให้ทำกันบ้านเราต้องการกรรมในช่องที่3จำได้ไหมคะมีคำว่าอะไรบ้างเห็นในโจทย์ตรงช่องว่างที่2มีคำว่า arts เห็นไหมคะ us arts เป็นกรรมคำตอบที่คาดว่าจะถูกก็คือข้อ A และข้อ D dog ข้อแตกต่างคือ tell มี s กับไม่มี s ก็ต้องกลับไปดูที่ประธานคือคำว่า teacher เห็น teacher ไหมคะเป็นครูคนเดียวดังนั้น tell จึงต้องเติม s ดังนั้นคำตอบจึงได้คำว่า D. Says, tells. Number 7. Our politics teacher says that everyone in our class is important to the country and tells us that we should try to contribute in any way we can. 8. Every other Sunday, my colleagues and I blank at one of our houses in order to relax, socialize, and compare work experiences. A. Pick up. B. Go along. C. Get together. D. Take away. ข้อนี้ผู้เรียนต้องเข้าใจความหมายของกลุ่มคำในแต่ละข้อก่อนแล้วค่อยกลับมาดูในโจทย์นะคะเริ่มจากข้อ A pick up คือการไปรับอย่างเช่นไปรับน้องที่โรงเรียนข้อ B go along คือการไปด้วยกันได้ดีเช่นนิสัยของเพื่อนใหม่ของเราเนี่ยเข้ากับทุกคนในห้องได้ดีเลย C get together ไปด้วยกันเช่นไปงานปาร์ตี้ด้วยกันนะไปงานวันเกิดเพื่อนด้วยกันนะข้อสุดท้ายข้อ D take away คือการเอาออกไปเช่นของในห้องเยอะไปแล้วเอาออกไปทิ้งด้วยนะหรืออีกความหมายหนึ่ง take away แปลว่านำกลับบ้านก็ได้เวลาที่เราไปซื้อเครื่องดื่มแล้วเขาจะถามว่าเอากลับบ้านหรือทานที่นี่คะทีนี้มาดูคีย์เวิร์ดในโจทย์จะเห็นอยู่คือคำว่า at one of our houses คือที่บ้านของพวกเราแล้วก็จะมีคีย์เวิร์ดอีกนะคะคือคำว่า relax คือการที่เราพักผ่อนสบาย
คำที่สองนะคะ socialize คือการที่พบปะสังสรรค์สุดท้ายคือ compare work experiences การที่เราเอางานมาคุยกันนิสิตคิดว่ากลุ่มคำในข้อไหนเหมาะสำหรับคำถามในข้อนี้ทำที่บ้านเพื่อทำกิจกรรมเหล่านั้นคำตอบจะได้ว่า C. Get together. Every other Sunday, my colleagues and I get together at one of our houses in order to relax, socialize, and compare work experiences. Number 9. Last night, a group of friends and I watched a documentary about the history of our culture. They thought it was boring, but I found it very blank. A. Interesting. B. Of interest. C. Interested. D. Interest. Once again, I will explain this, but please don't go away if you're scared of English explanations, because Adjan UID will be back to explain the last question to you. All right. I found it. When you say I found it, it really means I thought that it was. Therefore, we need an adjective. Here we have interesting and interested. Both of them are adjectives. Of interest is a prepositional phrase that does equal an adjective, but interest is not. Interest is a noun or a verb, so we can cut D right away. Then we have between A, B, and C. The difference between interesting and interested. If the subject of the adjective is active, if it's causing the adjective, so the subject of the sentence or the subject of the adjective is actually the documentary here. The documentary is causing interest. So therefore, we're going to use the ing form because it is actively causing the interest. You can say I was interested, but not it was interested, because the documentary is causing the interest. So therefore, you can use A, interesting. Now, if you did not have very, you could use of interest. So this is a very tricky question. You could say, but I found it was of interest, but you cannot find it of interest with very. So I found it very interesting. Number 9 should be, last night, a group of friends and I watched a documentary about the history of our culture. They thought it was boring, but I found it very interesting. Number 10. This mountain tribe blank in the same area and practicing the same rituals for thousands of years, and they have very little contact with modern civilization. A. Has been lived. B. Is living. C. Are being lived. D. Has been living. ข้อสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับข้อสอบชุดนี้ในประโยคนี้มีคีย์เวิร์ดให้ดูอยู่3ที่ด้วยกันตำแหน่งแรกเป็นตำแหน่งของ subject คือคำว่า this mountain tribe คือชาวเขาจำได้ไหมคะประธานทำเองได้เราใช้ active form เราจึงตัดข้อ C ออกคีย์เวิร์ดตัวที่2ให้ดูคำว่า for thousands of yearsบ่งบอกถึงช่วงเวลาอย่างต่อเนื่องนานมากเลยนะคะเราจึงตัดข้อ B ได้อีกข้อหนึ่งเพราะว่า verb be ตามด้วย ing ใช้อธิบายถึงสิ่งที่กำลังทำอยู่คีย์เวิร์ดสุดท้ายที่ให้ดูคือคำว่า have บ่งบอกว่าเป็นปัจจุบันฟอร์มที่ใช้อธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจากเมื่อก่อนนี้จนถึงปัจจุบันเราใช้ present perfect continuous โครงสร้างก็คือ has หรือว่า have ตามด้วย verb ช่องที่3แล้วก็ verb ing เห็นคำตอบที่ถูกต้องหรือยังคะได้ข้อ D. Has been living. Number 10. This mountain tribe has been living in the same area and practicing the same rituals for thousands of years, and they have very little contact with modern civilization.
Thanks for watching. Our YouTube channel is Eastland English. Please like and subscribe to our page for more English tutorial videos. ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตข้อสอบใหม่ๆก็อย่าลืมติดตามอาจารย์ได้ที่ YouTube นะคะแล้วเจอกันในข้อสอบฉบับหน้าค่ะ